Naminsan manan anay panakal ti kabalan, lagi ti Pilipino iti International Arena. Baban iti isang sangayan asungbat ni Miss Universe Philippines 2026, Bea Milan Windorski iti saludsod, may panakal pay kadi ti Pilipinas ita nga arig na adu a Pilipino ti maupupay iti sitwasyon ti pagilyan. Ada espesyal aparang ni Bridget Marcasi Pangosfian. Miss Universe Philippines 2026 is Miss La Union! Dahil na isang sangayan na pamabigbig iti panakakorona ni Bea Milan Windorski kas Miss Universe Philippines 2026 anaangay ijay Pasay City, Metro Manila. Ipakita iti kinapusaksak, kinalaing ken arte. Dayta ti kang runaan ang nagbabalubalan dagiti kandidata iti Miss Universe Philippines 2026. Manipod iti 50 a kandidata. Naiyawid ni Miss La Union Bea Milan Windorski ti Corona. The Philippines is something and a place that I've been in love with my whole life. Growing up in a predominantly non-diverse part of the United States, I was identified as Filipina first and foremost. I often had to point where the Philippines was on a map to my peers, and I always felt a sense of belonging and home. I chose to pack my life into balikbayan boxes and suitcases because I believe in the limitless potential of the Filipino people and the fact that we need to create local opportunities here so that people don't have to go abroad and be separated from their families in order to survive and thrive. If I were given the title of Miss Universe Philippines, I promise to be a public servant for all. Daytoy iti winning answer ni Bea iti saludsod, nurumbang pay nga ta ang mairepresentar ti Pilipinas iti global stage, iti baet nga adu a Pilipino ting nadismaya iti kasasaad ti pagilyan. Babaan iti sumbat na iti saludsod, na ipanakala kabailan nagiti Pilipino ang makikasang gasat iti anya manakarit iti international stage. Sakbay ti koronasyon na agaw imatang ti evening gown ni Beatrice Rebecca nga adaan iti slit. Kastamot ti evening gown ni Roxy Bayens nga adaan iti pink and black sleeves. Napadayawan mo ti panangirampana iti swimwear na. Ni Bayens ket karaman iti top 15. Manipod iti top 15. Napili ti 7 a kandidata para iti pinalapanaggrampa ken para iti question and answer portion na apakairamanan ti contestant ti Sultan Kudarat, La Union, Cebu City, Cebu Province, Tarlac City, Taguig ken Pampanga. Ni Beatrice Rebecca wenno mas mabigbigbig kas Miss La Union Bea Milan Windorski ket naiyanak iti Estados Unidos ngem adaan iti dara nga Ilocano. Isu akagidan iti panangabak na, nakipagrambakin si papanakal ti entero a La Union. Sigun kini La Union Governor Mario Ortega, pakaidayawan ti entero a La Union ti panagpaligi ni Bea ken inapresyar na ti panangipanakal ni Bea iti pulina manipod La Union. Mangnamnama pa iti opisyal a pumigsa ti turismo ti La Union iti panangabak ni Bea. Bea did a very nice way of showing what we are here. What are the kind of people that they would expect when they come here to La Union? Friendly, beautiful, nga amu tayo apo ti mangdayaw ti tattao ken bisbisita. Naituding nga ibagi ni Bea ti Pilipinas iti Miss Universe 2026 pageant ang maangay ije Puerto Rico into November 2026. Pamanagnek asaan ang mapunas iti dara dagiti Pilipino ti beauty, poise, elegance ken brains. Iti tayak ti beauty pageants. Miss Universe PH 2026 Bea Milan Windorski, pudno ang maipanakkel ka. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.